your captain commanded is Martin, assisted by First Officer Piotr. For your comfort, especially for your safety in the cabin, you will take Galina, Julia, Christian, and Martin, the estimated flight time duration. It's 2 hours and 30 minutes, thank you. Szanowni Państwo, dzień dobry, jeszcze raz serdecznie witamy na pokładzie samolotu linii Airline w locie wykonywanym przez Was do Dublina, numer lotu 1909. Kapitan dzisiaj jest Marcin, asystują pierwszy oficer. Piotr Państwa komfort, w szczególności bezpieczeństwo w kabinie dbać będą Karolina, Julia, Krystian i Marcin, czyli czas naszego lotu to 2,5 godziny. Dziękuję. May we have your complete attention as we demonstrate the safety features of this aircraft. These features may differ from aircraft that you have flown on before. Please remove headphones for this demonstration. All emergency exits are indicated by a red exit sign, and the floor path markings will guide you to the nearest exit in an emergency. The exits are located on both sides of the aircraft, at the front, in the middle, and at the rear of the cabin. All exits are also shown on the safety card. The nearest exit may be behind you. In case of an emergency evacuation, you must leave all your hand baggage behind. To fasten a seatbelt, insert the metal end into the buckle and secure by pulling the loose end. To open a seatbelt, lift the buckle cover. In case of a loss of cabin pressure, masks like this will drop automatically from the panels above your heads. Remain seated and pull down firmly on the mask to start the flow of oxygen. Place the mask over your nose and mouth, secure with the strap, and breathe normally. Don't worry if the bag does not inflate. Oxygen is flowing. Fit your own mask first before helping anyone else. The life jackets are stowed in a pocket beneath your seat or in the panel above your head. If it's needed, remove the jacket from its packet and place it over your head. Bring the strap around your waist, clip at front, and secure as shown. To inflate the life jacket, pull down sharply on the red toggle. There is a mouthpiece for further inflation or deflation and a light to attract attention. Do not inflate your life jacket until you are outside the aircraft. Before takeoff, please study the safety card located within the area you are seated, as it includes important safety information specific to this aircraft type. It is essential that cabin signs and instructions given by the crew are followed. We would like to remind you that smoking is not permitted anywhere on board. Your hand baggage must be securely stowed in the overhead locker or under the seat in front of you, and it must not block any aisle or exit. Now please ensure that your seatbelt is securely fastened, tray table folded, armrests down, and window blinds open. For your safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened at all times. Portable electronic devices such as tablets and mobile phones in flight mode may be used throughout the flight. Please select flight mode now and hold your device securely or place it in a pocket. If your device or its battery is damaged, hot, produces smoke, is lost or falls into the seat structure, please inform the cabin crew immediately. Larger devices, including laptops, must be switched off and stowed in your cabin baggage for takeoff and landing. Thank you for your attention. Please sit back, relax, and enjoy the flight. Ladies and gentlemen, on board this aircraft, the 8 emergency exit life jackets located in the panels above your head and lifted always by the crew. Thank you. Szanowni Państwo, w tym modelu samolotu znajduje się 8 wyjść ewakuacyjnych. Kamizelki ratunkowe są w panelach nad głowami, o ile załoga nie przekazała inaczej. Dziękuję. Prosimy o nieużywanie słuchawek i uważne wysłuchanie instrukcji dotyczącej zasad bezpieczeństwa na pokładzie. Zasady te mogą się różnić od tych obowiązujących w samolocie, którym lecieli Państwo w przeszłości. Wyjścia ewakuacyjne znajdują się po obu stronach samolotu, przedniej, środkowej oraz tylnej części kabiny i oznaczone są czerwonym znakiem Exit. Na ścieżce wzdłuż głównego przejścia umieszczone są oznaczenia, które poprowadzą do najbliższego wyjścia w sytuacji awaryjnej. Wszystkie wyjścia ewakuacyjne przedstawione są również na karcie z instrukcją bezpieczeństwa. Najbliższe wyjście może znajdować się za Państwem. W przypadku ewakuacji należy zostawić bagaż podejrzany
poprzez połączenie obu jego końców za pomocą klamy. Prosimy zacisnąć pas pociągający jego luźny koniec. Aby odpiąć pas, należy unieść zewnętrzną klatę klamy. Ze względu bezpieczeństwa zalecamy zapięcie pasów na czas całego lotu. W przypadku nagłego spadku ciśnienia w kabinie maski tlenowe wypadną automatycznie z panelu nad głową. Należy pozostać na miejscu i pociągnąć za maskę, aby uruchomić przepływ tlenu. Następnie należy założyć maskę na nos i usta, zabezpieczyć ją za pomocą paska i oddychać normalnie. Maska dostarcza tlen, nawet gdy jej worek nie napełnia się powietrzem. W pierwszej kolejności należy założyć swoją maskę, a następnie pomagać innym. Kamizelki ratunkowe umieszczone są pod siedzeniami lub w panelu nad Państwa głowami. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, prosimy wyjąć kamizelkę z opakowania i włożyć ją przez głowę. Następnie owinąć pasek kamizelki wokół bioder i zagiąć go z przodu za pomocą klamy i pasować do ciała, pociągając za luźny koniec. Aby napełnić kamizelkę, należy pociągnąć zdecydowanie za umieszczony na niej czerwony uchwyt. Nie należy napełniać kamizelki przed wpuszczeniem samolotu, gdyż utrudni to ewakuację. Kamizelka wyposażona jest w ustnik do dalszego nadmuchiwania lub spuszczania powietrza oraz światło przyciągające uwagę. Przed startem prosimy o zapoznanie się z kartą bezpieczeństwa umieszczoną w pobliżu zajmowanego miejsca. Karta zawiera istotne informacje oraz instrukcje dotyczące bezpieczeństwa na pokładzie tego samolotu. Bagaż podręczny musi być bezpiecznie umieszczony w górnym schowku lub pod siedzeniem poprzedzającym, tak aby nie blokować przejścia lub wyjścia ewakuacyjnego. Prosimy teraz o upewnienie się, że Państwa pasy są zapięte, stoliki złożone, podłokietniki opuszczone, a okna odsłonięte. Przenośne urządzenia elektroniczne, takie jak tablety lub telefony wyposażone w tryb samolotowy, mogą być używane w trakcie lotu. Prosimy ustawić odpowiedni tryb teraz, trzymać urządzenie bezpiecznie w dłoni lub w kieszeni. Jeśli urządzenie lub jego bateria jest uszkodzone, nadmiernie się nagrzewa, wydobywa się z niego dym, zaginęło lub wpadło pomiędzy siedzenia, prosimy natychmiast poinformować o tym załogę. Większe urządzenia, np. laptopy, muszą być wyłączone oraz schowane w bagażu podręcznym na czas startu i lądowania. Przypominamy o zakazie palenia na pokładzie. Dla wspólnego bezpieczeństwa prosimy wszystkich o zwracanie uwagi na znaki oraz instrukcje rozmieszczone w kabinie i stosowanie się do poleceń załogi. Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży. Currently will be de-icing the aircraft due to the wind conditions outside. This should take approximately 10 minutes afterwards, so it'll be ready for departure. My colleagues are giving out your in-flight catalogs right now. So let's take let's indywidualnej lampki znajduje się w panelu nad głową. Dziękuję.
wishes for patch, please?
the fasten seatbelt sign will be switched off. However, for your confidence, especially for your safety, we recommend taking this belt loosely fastened for the whole duration of the flight. In the bundle of measure head and string line pressure, when the flight and cool button, the aircraft is fitted with 3 toilets, one at the front, 2 at the back of the cabin. Each of the toilet has smoke detectors. Smoking, vaping about is strictly forbidden. Please exercise caution while opening the overhead lockers. Items might have shifted, they may fall down and cause inches. Shuttle is not in flight service by taking